Federation of International Days i chess mate International Chess Federation hin pen Baku rong sopi Azerbaijan adet along ningkan surihini roing ko racket home apartment Chess World Cup kachepati kidamtang jakhong achiklo ni phai thongke bani pen pangcheng ponsi pai chiklo ni phai inkora player ni an kachepati angdung kiti ponsi kachepati ajame pachun ponlo Labangso kachepate ponalong pier thadang pregjam adet pen kaddu kawe pangrum pet pen bang pharuhini ratrok chess ke pathu ke thek nai atu chepate dunlo Lapuson si India adet pen setami labangso kachepate long pinnangana bang pho tum setami chepate dun rintilo Laso long Jesemet di Gukes Ramesh Babu Praggnanandhaa Arjun Erigesi lapen Vidit Gujarati atum labangso FIDE Chess World Cup along kijutsi kre-nerkep ajame kalong an chepali dun rintilo Lapuson si chepati dun bom aprang dun bom pen kijutsi ang deng mati angdung kiti kachepati ajame kalong World Cup ang hoy along kang nilong ji aphan India det pen Arta ningkan kre-nerkep ariso Ramesh Babu Praggnanandhaa Chess World Ranking along kedo World number 3 Fabiano Caruana aphan quarter final apen World Cup number 2 Hikaru Nakamura aphan Semi-final ang ding along paremponsi, final ang ding along chepali dunlo. International Chess Federation Chess World Cup final along halapuka chepati pon laki Norway adet pen World Chess Ranking along World number 1 abangpo Magnus Carlsen pensi pai ni pai inkora player ni angdung kitia jay megalong pathu chepati ponlo. Bang hinida ke pathu ke thek par pika jok pinnangan ke pathu RD stami thek ponong lo. Bon sidame world number 1 ang hoyalong kido bom Magnus Carlsen abang kit hek kilit check at jok 1.5 to 0.5 ang tek pen International Chess Federation World Cup anong e chipahay pondetlo halapu ar Praggnanandhaa sitame Arta jum hek pen adunthu anong e chepalong dun Ramesh Babu Praggnanandhaa kumato pulutangte Ramesh Babu Praggnanandhaa lake Tamil Nadu along ri Chennai rong sopia long pai chiklo ni phai kebani surihini ra ho aningkana hutsi mahang thekponlo alangli ke Indian Chess Grandmaster Aman Sitame chepalong pon etlo Arta ningkan kep ahutsi chess along International Master Sitame chepaman ponlo lapen Arta ningkan krehini ahut Grandmaster Alangli henlo chess appeared here along chess world champion Magnus Carlsen aphan ke parem along Arta kijumnai abang pulo. Ramesh Babu Praggnanandhaa Arta ningkan kre-nerkep ahutsi surihini ra cricket home aningkan World Youth Chess Championship under 8 anghoy chepahay ponlo. Labangso jok International Chess Federation Master Aman Sitame hok ponlo. Surihini ra krep ho aningkan ahut World Youth Chess Championship under 10 anghoy chepahay ponlo. Surihini ra krep rok aningkan ahut Purkimolong youngest international master Aman chepalong ponlo. Alangli ke chengsi Grandmaster Aman ka chepalong polake surihini ra krep rok si aningkan ahut World Junior Chess Championship anghoy ka chepahay pon ahut henlo. Adunthu Grandmaster Aman ka chepalong polake surihini ra kre-nerkep aningkan jangmia chikloni phai troxiani Greece along ka paman pon Heraklion Fishers Memorial GM Norms Tournament along pen henlo. Ingdeng ke thom la pen kijutsi GM Norms laki Italia det Urtize arong Sofia long ke paman pon Gradient Open along Luca Moroni aphan parempon det pen aphilo. Ramesh Babu Praggnanandhaa henlo chess appeared here long Arta kijumnayang kong pen ingdeng pho Grandmaster Aman kachepalong pon abang phulo. Ke chengsi laki Abhimanyu Misra adunthu laki Sergey Karjakin ke thom laki Gukes di lapen pli laki Jakov Kir Sindarov henlo. International Desk Report Karbing Long Line